Allah maf gorók, Allah maf gorók. Zatir uore abar gozob aiyé fán ladde. Zeéngorí maiyafuain lenda funa gorí félaiyé, ek rifujir kemfor mazé. Thiañ kessú di, hotá hoiyé, mobail uggúa loi diyé, e lenda funa gorí bidiyo iín ekkuare duniyai deké fán gorí félaiyé. Guná goródde goródde duniyaré elan gorí goródde. 1000, 2000, 10,000, lak lak maincór hañsé iín dedde giya, tattú gom lage dua. Te to 2000 thiañ hóssa goijjé iín tulá no forer né. Ó báiyain, 2000 thiañ hóssa goijjé de, 5000 thiañ hóssa goijjé de iín lenda funa goríyore, ar góror maiyafua uggúa online ot tulí diyore, iín tulí de no. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تعالى: فأما من طغى وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى. وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى. الآية. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من بنى لله مسجدا بنى الله له بيتا في الجنة. الحديث. Alhamdulillah, mubarek dinor mazé onorár muúntun Kuran Pakor baiththá baiththá tinnúa ayat onorár muúntun tulí dóillam. Yá baade zaiyóre Huzur Arobi sallallahu alaihi wasallamor baiththá mikká uggúa hádis córif onorár muúntu tulí dóillam. Onorá talmin dekí buzí faijjó, yá toba ze ziyántu lot faiyó, aziyar bidiyur mazé hotá tákibo de, aziyar bidiyur mazé boyan táibo de, aziyar rekódor mazé boyan táibo de, añára onorá duniyair mazé zedún ham iín gorír, iínor bodolar mazé ahérator mazé ki jonnot faiyum né jahannam faiyum? Hon sis ín goillé jonnot faiyum, ar hon sis ín goillé, hon ham ún goillé jahannam faiyum. Yá duniyair mazé Allah subhanahu wa taala yíanor bodola dibo. Zendilla aziyar bidiyo uá ukkúattóre fisar óibo, ó maincólla buliyóre faida óibo, ó maincólla buliyóre bála óibo, zar bútore iman asé, fúañti fúañti biccác goré Allah subhanahu wa taala uggúa asé, zibár hañsé zaa foribó, onorár muúntu Kuran Pak aññí tulí dóijji. Incáallah, biiznillah, onoráre tofsir uwár cúndor gorí buzá dibálla buli cesta goijjúm. Tanathani no goijjúm, fitánor douror mazé. Añára onorá ehón duniyair mazé bicí manúic dekír. Añára ekkán Facebookor mazé lenda funa sóbi tulí, yián maincé sailé ítattú bicí gom lage. Endilla becá bicí ehón manúic dehá zadde, dhoóñr ekkán fitánor zaga edde gunár zaga toiyari goijjé WhatsAppor zoriya, zatiye koume. Guruf uggúa bani 1000 ba 1000-ottú bicí ed gorí, éçe lenda funa bidiyo dhaliyóre, ene íte gúm zai boói táke. Kiyá? Iín loiyóre jonnotot zaite saádde uá. Iín loiyóre bála ham buli buzedde. Aññí duniyair mazé aiccí, aññí uggúa baádur, eggúa aññí guruf bani denní, hodún manúic ed gorí denní, éçe bidiyo dúa tinná dháli dile 1000 maincóre nafak gorí félai faijjúm, zar zoriya 1000 manúic beggúnore gunár mazé muktala gorí faijjúm. Iínor mazé duniyai ar ahérator mazé ki faida óit fare? Endilla bibinno torika loiyóre tuñí endilla duniyair mazé bura ham goródde báiyain ókkol, onorálla ki notija óit fare hoói faro né onorá? Allah Rosul sallallahu alaihi wasallam formadde, "من بنى لله بيتا", ze maincé banaiyé Allalla buliyóre gór duniyair mazé. "من بنى لله بيتا في الدنيا بنى الله في الجنة، بنى الله بيتا في الجنة." Manúic íballa buli Allah subhanahu wa taala ahérator moidanor mazé, hácoror bazaror mazé, ahérator fistar mazé manúic íballa buli Allah subhanahu wa taala ye jonnot toiyar goríbo en hoódde. Ze maincé duniyair mazé, ze maincé duniyair mazé Allah subhanahu wa taalalla gór banaibó, ebadotkána banaibó, endilla bála amol goríbo, iín Allah subhanahu wa taala ítar hoódde endilla borabor hácoror bazaror mazé, ahérator fistar mazé jonnotot gór banai dibo, jonnotor mazé nazu niyamot dibo. Endilla ala házal kiyas, duniyair mazé zedún bála ham asé tuñí gorór, iínor bojaye, iínor bodolote ahérator mazé borabor faiba. Aiyó tóile, añára Facebookor mazé lenda funa sóbi iddar bidiyo tuli, endilla WhatsApp ógara loiyóre zedún añára bura ham gorír, iín loiyóre añára duniyair mazé cáñz ói zaibói, náki ahérator mazé añárattú kessú tákibo? E hotá yián mana foredde. Yián manibar agottún, yián buzíbar agottún, yián zanibar agottún, añára onoráttun age Kuran Pakor ayattún, tinnó baiththá baiththá ayat, iínor agottú buzá foribó. Aiyó tóile Kuran Pakor ayattún añára age buzí loi. Sura Naziator 37 lombor lóti cúru gorí 39 lombor ayat foijjonto tinnó ayat onorár muúntu aññí telawot goijjí. E tinnór maánigín buzí baade añáráttu bicí zoruri hotá buzíbar asé báiyain ókkol. Bicí meénnot gorí onorár hañsé vidiyo banaiyére foóñsai di. One tuñí uggúa zati bái musúlman ói baade yó zodi tuñí vidiyo bái cíyar no goró dóile, tuáñttú gunágar óibo, wallahil azim, kiyamotor din Allaye tuáñre dóribo. Kiyólla? Iín hádisor mazé Allar Rosule hoiyé dé. Aiyó tóile age foila cúrur mazé añára Kuran Pakor ayattún tóile buzí loi. فأما من طغى, ze manúice zibáye néki Allar hódottún tezawot gorí félaiyé, Allaye maná goijjé dé cis iínottú tezawot gorí félaiyé, dhiñái félaiyé, añárar hotár mazé íte dhiñái giyé goi, hódottún bari giyé goi, eén hoódde óile manúic íba keén óibo? Hódottu dhiñái táke baade, وآثر الحياة الدنيا, íte duniyar zindigiré torojji di félaiyé. Duniyar zindigiré torojji di félaiyé. Foicá foicá gorí gorí, duniyai duniyai gorí gorí ore endilla gan bazana hoi hoi duniyar mazé zedún bura ham asé, iín beggúnor mazé te torojji diyé. Tiañ hoilé age, nomás fora nái. Guná gora hoilé age, nomás fora nái. Zendilla añára onorá zatir bútore bicí maincé laf faiyí. 1000 maincóre vidiyo lenda funa filing eçe di, manúic ín beggúnore ekku fúañti gunár mazé mubtala gorédde mor báiyain ókkol. E hotálla hoiddé, añára onorá Allar hódore tezawot gorí baade zodi duniyar zindigiré ki goijjí dóliya, وآثر الحياة الدنيا, duniyabi zindigiré zodi torojji di dóli, duniyabi zindigiré torojji don mani Allar hókum no maniyóre duniyar mazé zedún húc ayaci asé yá, ziín mone hoó híin híin goróna, í duniyar zindigiré torojji dilam diya. Kiyá? Akérator zindigiré torojji dilam buli. Torojji mani óilde, ene ziyánore tuáñttún gom lagiyóre torojji mani diyán cis. Tuáñlla oçá háttú fúana mas ainné, oçá háttú gusto ainné. Tuñí gusto gánor torojji don mani gusto moza bicí diyán hoi fariyóre. Yáyo añára zodi duniyar zindigiré torojji di dóile, hódottún baráiyore, Allaye ziyán no goittó hoiyé, Allah subhanahu wa taala ziín no goittó mana goijjé, iín zodi goríyore zodi duniyar zindigiré torojji di félai dóile, Allah subhanahu wa taalaye e endilla maincóre ki hoór? فإن الجحيم هي المأوى. Ítarar thíkana jahannam. Allar hódore tezawot gorí ze maincé duniyairé torojji di félaiyé, akératoré torojji dito buli íbattú hama fojorottú azan dile nomás foittó uçá foittó. Akératoré torojji dito buliyóre cúdottú gúcottú basa foittó. Akératoré zodi torojji dito buliyóre zenattú basa foittó. Akératoré torojji doódde óile Allar Rosul sallallahu alaihi wasallame hoiyé dé hádis mutabek sola foittó. Añára baiththá mikká gorí buzí. Accá, añára hódottu tezawot gorá yían no buzír diya. Duniyar zindigiré torojji diya yían no buzír. Allar Rosule hoódde, manúic íba honódin kamel mumin ói no fare, zetukkún foijjonto íbaye, manúic íbaye añár muhábbot, aññí Rosulor muhábbot íbattú bec no. Aññí Rosulor muhábbot íbattú bec no. Rosulor muhábbot óiyore ek kinara de hañdi hañdi boói tákon, en no. Allar Rosul sallallahu alaihi wasallame ziín duniyar mazé goijjíl, háiyate zindigir mazé íinore tuñí tuwai tuwai gorón, tóile Allar Rosulor sáte tuñí muhábbot raikkó de. Zendilla Allar Rosule jihad goijjé, kaferlla difa goijjé, endilla din Islamor mazé dawot diyé, dawot dite zaiyóre bicí hoctho faiyé, wagaira zalik kiyá no zaiyum. Kuran Pakor ayator ikká asé de étalla. Étalla, tóile ze maincé hódore tezawot goijjé, duniyar zindigiré torojji di félaiyé, ítarar thíkana jahannam. Accá, jonnot thíkana hargún? Hon maincór thíkana jonnot? Hon maincólla jonnot Allah subhanahu wa taalaye bena goijjé de, banaiyé de, dibo de? Yára hoói de, hóde añárálla Allaye musulman none añára beggúne jonnot dibo. Ó, tuáñr gane thík asé, fuijja dargúan none ói baade, hoto házar bosór jahannamor mazé furi baade, ze jahannamor mazé gorom faní fiya foribó, ze jahannamor mazé hána nái, eén hodún gasór hána dibo, ziín háile tuáñttú ati gile neli zagói. Endilla jahannamottú furi, fuijja dargúar dóilla goríyore baade, kolimar meénnote, kolima eddin foijjíla buli hoi, Allah subhanahu wa taala jonnot dibo de, ziín añára mon góth hotá hoóira, bekar hotá hoóir, faltu hotá hoóir, nize nize muhaddes kuwalair, iín Allah tuáñlla jonnot baindé thík asé. Baindá jonnot inor mazé añára goli no faijjum, zendilla añára hódottu tezawot gorí ehón solir. Boni Israilor dóilla ói giyé. Ekzonor hotá ekzone no manir, maramari, haçahaçi. Hódottu tezawot gorá, duniyar zindigiré torojji diya. E manúic inor thíkana jahannam. Aiyé tóile jonnot thíkana halla óibo? Hon maincólla jonnot Allah subhanahu wa taala raikké dé? Tuáñr sual thík asé. Aiyé tóile aiyó. Kurane Pakottu buzí loi añára. Górottu aní no hoiyúm, mon gót hotá ekká no hoiyúm. Hon maincólla Allah subhanahu wa taala jonnot waza goijjé dé, jonnot haré dibo dé, thíkana jonnot haré óibo dé. Yían tóile buzí loi. Ibá óilde 40 lombor ayat. Wa amma man khafa, ze maincé dhoraiyé, ze maiyafua morotfua dhoraiyé, maqama rabbihi, Allah subhanahu wa taalar dorbarot zaiyére hísab kitab diya foribó. Zena goillé zuab diya foribó. Suri goillé zuab diya foribó. Nomás no foillé zuab diya foribó. Sódka no goillé zuab diya foribó. Zokat no dilé zuab diya foribó. Endilla areggúa musolmanoré maillé, kotol goillé iín Allar dorbaror mazé zuab dehi gorá foribó. En hoiyóre ze maincé dhora. Wa amma man khafa maqama rabbihi. Ze maincé Allah subhanahu wa taala eggúa asé, hácor moidanot mazé añárattún kiyamotor din hísab kitab diya foribó hoiyóre dhora. Nomás no fori no táke, burai no goré, ar zonoré zulum no goré, misá hotá no hoó, endilla cúd no há, gúc no há, wa gaira zalik zedún duniyar mazé asé. Iín beggún no goré, keéngorí? Allar dorbarot zailé hísab diya foribó de no bái. Bura hodún maincé hoó de no. Tottú engán Allar dhor nái beça, engorí suri gorór. Tottú engán Allar dhor nái, engorí zena gorór, nicá hor, córab hor, zuwa kélor. En no hoó hodún maincé, ze maincé iínoré dhora, manúic iíne fañs ottó nomás fori baade nizor sóki asóle hamani loi boi táke. E manúic íbaye zibáye dhora, wa nahan nafsa anil hawa. Íbar nizor nofsóre, íbar nizor nofsóre, mane hóahecáte nofsanittún, buraittún basai raké. Mone hoódde eçé honíkka lenda fun óigiyé hodún manúic bidec zaiyére. Decót tákiyóre, abar bidecót tákon no cúdu, honíkkaye aib no dhálaiyó, honíkkaye aib dhálaibálla boói no táikko, hosúr dóribolla boói no táikko. Decót bidecót hodún manúic jonnot diyalóti góille fán óiye. Guruf uggúa baní 1000 manúic ed goijjé eçé. Gurufor logót uggúa dekíle maincóttún uzu bana foribó, uzu bañí zaibi. Betoilla juan fuain óile ítattún gusól edde gorá foribó. Endilla ekká gurufor mazé logódi. Tuáñttú iín mone hoódde, e lenda funa féli iín saibálla mone hoódde, endilla ekkán cisí iínottún, endilla hodún bura cisí iínottún, nizor nofsóre zodi basódde óile, endilla zedún bura ham asé duniyar mazé, nizor hóahecáte nofsani, zendilla fójorottór mazé tuáñttú gúm zaito mone hoódde cítkale hondilla mozar gúm, hombolor bútore, endilla mozar gúm, azan dile tuñí sári dódde, Allah subhanahu wa taalar dorbaror mazé zai hísab kitab diya foribó, fójoror nomás no foillé keén óibo? Hén hoiyóre ze maincé, ene nizor hóahecáte nofsani, yían ekkán tuáñr hóahecáte nofsani, tuáñr nofsé saádde, jisime saádde, neçi ták, ailla bátorottót uçís. Cóitane de, oçá háte dúka der uá. E iín tuñí cúru dila diya. Allar dorbaror mazé hísab diya foribó. Maqama rabbihi. Aññí Allar dorbaror mazé hísab kitab diya foribó de, yíanor dhoore tui fójorot uçí gila goi de. Cúdottú basila de, gúcottú basila de, ricúatottú basila de, zenattú basila de. Endilla tuáñttún hóahecáte nofsanittú zodi tuñí, tuáñre tuñí rukí faijjó de óile, Allar dorbarot zai hísab diya foribó buli hoiyóre, eggúa maiyafua dawot di firi aiccé de óile, e manúic íbaré Rosúle hádisor mazé hoiyé de, hóde íbaré aññí ar, aññí Allah subhanahu wa taala arcór sáyar tole zaga dim. Eggúa morotfuaré dawot diyé, Kurane Pakor ayator mazé onoráre ekkán hotá buzái didde. Eggúa maiyafua dawot diyé, tuñí gile zeén mone hoó héen goríyo faror, gúm zaiyo faror íbar fúañti. Walakin neká goijjá, en hoódde óile, ó maaré, hailla bine moille ki zuab diyum á? Tóggoi no zaiyó na, Allar dorbarot de hísab kitab diya foribó. Ehón gile de zenar gún óibo ya, maiyafua dawot diyé, féri failam eri, féri faile no goillúm boi. En hoódde óile, tóile tuñí Allar arcór sáyar tole zaga faiba. Hát kisimma maincóre Allar arcór sáyar tole zaga dibo hoiyé de, tuñí ekzon goli faribá. Endilla, thík, e ayatot mazé yó 40 lombor ayat, Naziya, Suratun Naziya, ibár mazé yó. E 40 lombor ayat, ibár mazé hoódde Allah subhanahu wa taala ye ze maincé aññí Robor hañsé hísab zuab diya foribó. Tóile añára hísab kitab diya foillé, eéngorí lenda funa gorí félai de zatir maiyafuain beggúnoré, mani hás gorí rifuzir kemfor mazé ziín maiyafuain asé, iínoré sáf gorí lenda funa gorí félai falla yián lagedde. Allah hom thaimor mazé Allar gozob abar aibó fán lager. E zatir uore Allah maf gorók, Allah maf gorók. Zatir uore abar gozob aiyé fán ladde. Zeéngorí maiyafuain lenda funa gorí félaiyé, e rifuzir kemfor mazé. Thiañ kessú di, hotá hoiyé, mobail uggúa loi diyé, e lenda funa gorí bidiyo iín ekkuare duniyai deké fán gorí félaiyé. Guná goródde goródde duniyaré elan gorí goródde. 1000, 2000, 10,000, lak lak maincór hañsé iín dedde giya, tattú gom lage dua. Te to 2000 thiañ hóssa goijjé iín tulá no forer né. Oben, 2000 thiañ hóssa goijjé de, 5000 thiañ hóssa goijjé de iín lenda funa goríyore, ar góror maiyafua uggúa online or mazé tulí diyore, iín tulé de no. Ó báiyain ókkol, ze maincé duniyait mazé bála ham goijjé, ítalla akérator mazé bála iín Allah subhanahu wa taala dibo de. Ze maincé endilla guruf bani, endilla lenda funa ziín nize sór, nize gorédde gorér guná, ar hodún maincóre koumoré guñçaré tulí di féledde. Kiyá? Taráye sai fare fán. Ó bái, ar zonoré daháile tuñí 1000, 2000 maincóre ar zonoré dahá de híin, iín beggúlunor guná tuáñr amalnama mazé aibó. E hotá yián hoibálla aziyar bidiyo bana giyé diya. Tuñí de eggúa maiyafuaré lenda funa gorí duniya gura sórai félaiyó. Hóde ibá hosúri goijjé. Tuáñr sual. Tuáñr sualor juafor mazé biyu kaça gola zon accíl. Tuáñr sualor juafor mazé tuáñre nauzubillahi min zalik hoitó mon no hoór. Tuáñr gali anoré siri félaiyé súri loiyóre. Kiyá? Tuñí ziyán goijjó yían bisaror maiddóme zendilla gorí, ain hákem zendilla gorí gorá foré endilla gorí goró. Tuñí maiyafuaré neçor mazé tulí diyóre, tuáñr amalnamar mazé guná toiyar no goijjó mor báiyain ókkol. Iín tuáñr amalnamar mazé 10,000 maincé saiyé, kintu 10,000 maincé saiyóre zedún guná hásel goijjé, iín beggún wallá billá tolla gorí óidde tuáñr amalnamat zaibó de. Iín Kuran ar hádis mutabek tuáñr amalnamar mazé zaibó de. Tuáñr nozikot mana zai no zagói, iín akératot zai no zagói, yián hoódde óile tuáñr bútore iman ó nai, tuñí musolman ó no. Tuñí kafer. Allar hañsé hísab kitab diya foribó de yián biccác zattú nai. Íte kafer. Ítalla honó fotuwa nai. Kiyá? Allah uggúa asé de tálla buli na. Sai tuáñr dóilla beçai héndilla fudinor mazé fúai zagói de thaim mazé zoddi ore zobin biza goró sai. Héndilla goró sai dinoré foór raitoré andár. Ene kessú thaim, cóñço din, dhoóñr din, duniyar mazé zedún asé, moót edde zinda beggúlun Allar átot, Allah uggúa asé de yián kafer edde hoi fare. Tuñí zodi Allah uggúa asé de yián zodi, tuñí nize baze zodi ki no goródde óile, ekerar no goródde óile tuñí musolman no kafer. Tóile Allah uggúa asé, e Allah uggúar hañsé hísab kitab diya foribó. وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى. Tóile tuñí jonnot faiba diya. Tóile keén óibo? Nizor nofsaniré, maiyafua yiánre zeén goijjé gorógga bewafai goijjé diri. Yián zodi tuñí zodi tuáñre tuñí ki gorí faijjó, kabu gorí faijjó dile akérator mazé zodi ibáre Allaye dóribo. Eén no de ki tuñí kuthi kuthi maincór hañsé inni foóñsai dila, tuáñr thiañ uçí giyé goi. Tuñí hóssa goijjó de 2-4 lak iín uçí giyói, báiyattú hom bá beci, iín uçí giyói, endilla kessú no, bolke tuáñr amalnamar mazé gunár gaththí zoma óibo de mor báiyain ókkol, yián óilde Kuran hádisor gúcona. Tuáñr zoriya zedún maincé lenda ói giyé goi, zedún maincé bura nozor goijjé, zedún maincé yiánor uzu saiyé, zedún maincóttu zedún bura taaluk óiye, yián dekíyore, ene endilla íte óito fare ar zonor íte nibaze goijjé. Zeto dilla íte goijjé beggúlunor suwab. Jahannamot zai faro de endilla suwab iín beggún tuáñr amalnamar mazé óibo diya. Mor báiyain ókkol. Ei hísafe aññí ekkán sóbi tuillí, ze zagat mazé tulíyore sóbi yián, yiánor zoriya zedún maincé bura hásil goijjé, bura nozor diyé iín beggún tuáñr amalnamat zaibo. Zedún maincé eggúa kolima leká, Allah leká wala duniyair muúntu focar goijjé, Allah subhanahu wa taalar nam dóijje, Allah kúci óiye, e dunor suwab beggúlun tuáñr amalnamar mazé zaibo diya. Zedún tuñí bála ham duniyait mazé gorór, iín beggún tuñí eggúa bídiyo tuilló, ze bídiyor mazé Allah subhanahu wa taalar nam ar zikir, Rosúle Muhammad sallallahu alaihi wasallamor zikir, Allah Rosúl zendilla añáráre goittó hoiyé, endilla ekkán hákam córi tuñí zodi duniyar mazé félai faijjó de óile, lak lak, miliyon miliyon maincór hañsé diyó de, iín tuáñr amalnamar mazé suwafor gañththí boni zaibói goi, alhamdulillah. Endilla, ya zendilla añárar zatiye gorér boni sárar dóilla goríyore, koumor maiyafuain beggún lenda funa gorí di, neçor mazé tulí di, házar házar maincé guruf bena gorí, 1000 maincé ettefak óiye de. Dekílam de eggúa gurufot, 1000 manúic yiánor mazé ettefak óiye de, añára beggúlune lenda funa félim ar bídiyo saiyúm de. Ó báiyain, tuáñrar dóilla bodkismot wala manúic duniyar mazé ar nái hoilé sole. Endilla zodi 1000 manúic ettefak óito, aijja zobinor ekkán, mane, nizor nationality ziyán asé toiyar gorí faittá. 1000 manúic ehónor zugor mazé Arkanor zobinot zai kafer loi mukabela goillé tuáñrlla Arkan yián tuáñlla boni zaibói. Aijja théngor tola ekkán meçi nái, mane, ekkán nationality nái de, hon decótta Ruáingga card tán de sai, e Ruáinggar mazé card nái. Ruáinggar motolob óilde no idor, no udor. Endilla uggwá zate zodi engori guná goródde óile Allah bordac goríbo né? Honódin hargiz bordac nogoríbo. Allah hoódde Kuranor fáisala, aññí koum ibár, zat ibár hálot honódin nobodolaiyúm, zetún foijjonto ítara nobodole. Endilla Boni Israilor dóilla gorí gorí táikke diya, endilla hálotottú zetukkún fán nofíri. Házar házar lak lak manúic añára zodi guná goríbolla ittifak ói giyé dé óile, Allah subhanahu wa taalaye añáre de onoré bálaittor rehenumai goríbo né? Nogoríbo. Hargiz honó hálote nogoríbo, ín Allah Kuranor gúcona, fáisala. Añára zodi Allar torof luthi aidde óile, añárar bútore manúic bicí gunágar ói giyé goi, yián onoráttun hotá yián fúni bicí bezar lagilé lagit fare. Mor báiyain ókkol, aziya aññí edde tuñí keéngorí bordac gorír, aziya aññí edde tuñí keéngorí bordac gorír, koumor zatir edún lak lak manúic endilla gunár mazé mubtala óiye dé, endilla 10 báiyain nofáilam dé, 10 bái tuáilam dé, iín rukíbolla honó báiyain asó né? Eggúa bái toiyar óiye dé, alhamdulillah. Allah báiyain beggúnore, duniyar mazé zedún maincé burai gorér, tuáñr muúntu gorér, iín zodi tuñí mana nogoillé keén óibo hoi faro né? Akératot tuáñre de sáza goríbo de goríbo Allah subhanahu wa taala. Moutor age age tuáñre azab dibo hoiyé. Hádisor mazé Allar Rosule. Kiyá? Íte guná goré añáre kiyé faiyé? Tuñí 1000 manúic, endilla hoto házar manúic, endilla bibinno dóronor nam di nam diyóre gurúp bani bani guná goródde, endilla házar házar maiyafuaindór, mane, uidda edde gúijja beggúne neçor mazé sári dódde, eçe beggúne tuñí ettefak óiye dé noó néki? Tuñí yíanor mazé hóbar hoiyé dé noó né? Yíanor mazé nam en hoiyé diya. Yíanor mazé nam nohoitá buliyóre aziya zaga íinor mazé tuñí abas tulítá, báiyain, tuáñra íin nogoijjó, íin Allah edde Rosule mana goijjé, jahannamot za foribó, hon maincé abas tuilló? Entóile buzá de beggún yíanor mazé ki goijjé, oke goijjé diya. Allah yó de kiyamotor din yíanor bodola tuáñrare jahannam dibo de. Kiyá? Oke goijjó de, mana goríbar tuáñrttú zuban asé, tuáñre honó nodekér uggúa mobailor zoriya tuñí mana ké gorí nofaittá? Báiyain, iín gom noó. Añára beggún ittifak, nizam. Iínor mazé añára beggún ki ói giyé, ittifak ói giyé diya. Añára ettór ekkán gunár hamor mazé zatiye, mane, házar házar manúic ittifak. Maa bóinaindór re lenda funa gorí, hás gorí decóttun, Arkanottún niliyóre maiyafuain ín sáf gorí giyói. Agor zobanar mazé 50% maiyafuain jahannami óile, ehónor zobanar mazé 90% óibo Allah. Alaiyazubillah, Allah maf gorouk. Kiyá? Endilla gorí felaiyé dé hodún maincé. Kemfo hoódde hín guñrar mazé ki Kiristane Kiristanor zat dibálla loi zargói. Bibinno dóronor torika loiyóre zati ibáre Islam dóromottú hárec gorí feledde. Hamóc manúic, manúic hamóc ói giyói, nizam ói giyói, kessú racón loiyóre ín ítara toiyar ói giyói goi. Ín loiyóre ítara zindigiré bos gorí felaiyé. Aijja nizor zobin, yían honó hotá nái. Nizor zobin hoçé, añárar kolima hoçé, honó hotá nái. Mobail uggúa dóri faijjé, jonnotot góille. Ar ítare jonnotottú honikka baijjaile dé noneile. Mobail íbattú honó zin zuda noó, abar beggúlun noó, kessú manúic. Ó báiyain ókkol, ó maa bóinain ókkol, añára onorá iínottú nobasile Allar Kuranor gúcona, añára honó hálotor mazé, honó thaimor mazé añárar hálotoré bodolai nodibó Allar Kuranor gúcona. Iín onorá fottín for ikká nozai. Aiyó tóile areggúa ayat tákibo, ekká gorí onoráre buzái di. فإن الجنة هي المأوى. E manúic iínor thíkana yá jonnot. Hon manúic iín? Zibáye Allah subhanahu wa taalar dorbarot za foribó hoi, gunáttun, maasiyotottú basé, zulúm goráttú basé, zedún córiyotor mazé mana goijjé dé ham asé. Córiyotor mazé hondin mana goijjé dé, iín edde añáráttu zana nái. Córiyotor mazé zuwa kéla mana goijjé dé ri. Córiyotor mazé ar zonoré zulúm gorá. Córiyotor mazé uitarttú thiañ loi faille mobail bondó gorá. Córiyotor mazé uitaré der fúañre hotá hoiyóre online tulí diya, iín mana goijjé dé ri. Nicá hána mana goijjé dé. Ar zonoré naákka zulúm gorá mana goijjé dé. Nomás foitté hoiyé dé. Nomás nofoillé guná óibo hoiyé dé. Allaré bec bec dhakoón hoiyé dé. Nomás adai gorí baade rizikolla buli neelóyon hoiyé dé Allah Kuranor mazé. فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض. Tuáñrattú zodi nomás adai goijjó óile tuñí zobinot zoón hoiyé dé. Yá zobinor mazé tor hari besattú nomás olla algói nofaródde. Mane, gúnzanilla nomás fori nofaródde, cítkale cítor mazalla buli nomás fori nofaródde. Endilla zedún alahadal kiya zedún asé, Allah subhanahu wa taala goittó hoiyé dé ham asé, íin goríle Allar dorbarot háziri diya foribó, zuwabdehi gora foribó. Hén hoiyóre ze maincé nizor nofsaniré cúru di felaiyé. Azan diyé, torhari besa beci óileyo eri dibó. Gusso besa beci óile eri dibó. Mas beci boro zalor mazé eri dibó. Héndilla gañri solar mazé beci thiañ far eri dibó. Edinna zagar mazé sófor óiyi. Ó bazi ókkol, 50 zon manúic mogorifor nuwasor makká tíya onor mazé draibaroré tíya gora bai diya nolla buliyóre maramari di gañri bái felaitó sar. Keén musolman? Fara musolman né banga musolman? Buzó goi. 60-70 zon manúic ettifak mogorifor nuwas foitte 5 minit lage dé. Gañri rasta loiyóre, mosjid loiyóre bazai ek bañc. 12 aitta bañdile ek bañc. Faniye taniye hondilla. Aziya zobin yíanor mazé 60 zon beggúne nomás noforibálla ar ulla hoijja gorédde gañri bái felaitó sar. Draibare gañri tíya gorai diya nolla. Keén musolman? Etolla hoódde, e ze maincé Allar hañsé yá ki diya foribó, hísab kitab diya foribó hoi, nizor nofsaniré cúru di fele, hár ekkán bura hamottú basé, bála amol goré, e manúic íinoré Allah subhanahu wa taalaye, فإن الجنة هي المأوى. Ítarar thíkana óibo dé jonnot. Etolla añára buzí faijjí, aziyar bidiyo lamba ói giyé goi. Eddúr lóti saiyé dé óile tuáñre tehe dilor sáte cúkuriya. Lekin eddúr lóti saiyére tuñí ekkán dhoóñr búl nogoijjó, bodda búl nogoijjó, tuñí areggúa maincóre cíyar goitté nodhoraiyó, cíyar goitté bór nogoijjó. Eçé bidiyo tuñí soódde yían tó nizottún cíyar opcon hoi leká asé, cíyar hoódde yían masum baiccá edde sini. Cíyarot sim maille WhatsApp, Facebook ogaira di faribá tuñí. Endilla tuñí kilip lob faiyé dé óile, ódode sim maille mottó cíyar hoi leká asé. Mobail solodde óile tuñí yían nozano dé no, bolke misá hotá hoile faribá dé. Bidiyo ibá cíyar goró bec bec. Rekod yían cíyar goró. Zobinor mazé guná bicí foli giyói. Allah honódin añárar hálotoré bodolai nodibó, Kuranor fáisala. Zodi añára firi aidde óile dibó. Yára kemfor maiyafuain zedún asé héntu bec edde lenda funa gorí felaiyóre, mane, íinoré abbar duniyai thíyare daháidde, añárálla Allah razi honó hálote noóibo. Endilla cúdu iín bóli no, zedún gunár ham asé, híinor mazé añára mubtala así dé óile, híinor mazé zodi añára cámel así dé óile, híinoré zodi añára cúri nodi dé óile, Allah subhanahu wa taalaye honó hálotot, honó thaimot, honó din añárar hálotoré bodolai nodibó. Ze koumottú ekkán ene nizor decítta hoiyóre dec añárar fólanagan, en hoi ekkán nisiniti baddada soiddó fissánottú udda nai diya. En eggúa zatiye aijja gunár mazé beggúlun ettifak óiyore, beggúlune bunda baniyóre, jamaat bani, guná goríballa toiyar así, bála ham goríballa toiyar nai. Allah añára beggúnoré hedayet gorók. Añára beggúlune ze báiye añár bidiyo ibá lob faiyó, kilip lob faiyó, añára zedún duniyair bura ham asé, híinottú basi. Allah zedún goittó hoiyé, Rosul Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Hátamun Nobi, ibáye zedún goittó hoiyé dé ham asé, híin beggúnunoré gorí, sóhi hádisor edde Kuran Pakoré mani, duniyattú zaibar cómot mazé imanoré fit gorí, endol mot kolima nosib goríyore, baadol mot Jonnatul Ferdusor mazé añára beggún ekkattó zaibolla Allah toufik douk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.